آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Rukun iman yang keempat, percaya pada sekalian Rasul alaihimussalatu wassalam. Masih lagi kita mempelajari tentang kisah nabi-nabi, dan pada pengajian yang lalu kita sampai kepada kisah Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh adalah salah satu contoh daripada nabi nang lawas berdakwah. Di dalam Al-Quran disebutkan bahwasanya Nabi Nuh ini berdakwah siang malam itu selama 950 tahun. Nah, jadi kita kawa haja membayangakan tuh, siang malam, jaka kaya pengajian, saban hari, saban malam ada dakwah sidin ka mana-mana kah, kadada prai. إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Ya Allah, aku menyeru kaumku ini siang dan malam. Ngan kadada prai, kadada libur. ولم يزدهم دعائي إلا فرارا. Tatapi kada menambah dakwahku itu kecuali mereka semakin bukahan, bajauhan. Jadi ini bukan gambaran lawas tapi sukses, ini lawas tetapi kada sukses. Dalam tempo 950 tahun berdakwah, itu bapakulih murid, bapakulih jamaah cuma sekitar 80 orang. Nah, pelajarannya nang utama dari sini supaya orang-orang nang berdakwah itu jangan pernah putus asa. Itu akan jadi hiburan lawan kita. Tuh Nabi Nuh lawas lagi. Ini kalau kena misal sudah setahun, 2 tahun berdakwah, orang kada tapi mengaji, kada tapi hakun, orang kampung kita nah. Nya sabujurannya nah lah para panuntut ilmu, urang-urang nang sakulah di pesantren dan sebagainya, itu nang utamanya banar kena disuruh apabila sudah bulik ka banua, bulik ka kampung masing-masing, itu supaya berdakwah, supaya menyeru kepada kaumnya masing-masing. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. Dan tugas mereka itu adalah memberi peringatan kepada kaumnya apabila sudah kembali kepada mereka. Tetapi kada barataan urang kampung hakun mengaji, kada barataan urang kampung hakun mendangarakan kita, kada barataan urang kampung hakun beribadah. Napa mun kaya itu? Sabar. Ingatakan Nabi Nuh. Nabi Nuh dakwahnya 950 tahun. Umur Nabi Nuh ada nang menyebutkan 1000, tetapi sebenarnya boleh jadi labih, kita kada tahu persis. Dan karena mun melihat dakwah sidin aja 950. Sementara mulai diangkat jadi nabi berarti tah umur berapa sidin diangkat jadi nabi? Wallahu a'lam, kada tahu jua. Amunnya misal tadi umur 50 tahun, nah berarti ampih sampai tuntung berdakwah 900, umur 1000. Nah, tetapi sampai 1000 tahun itu lalu ditenggelamkan umatnya nang kafir. Dan imbah itu apakah hidup pulang? Ada nang memadahakan hidup beratus tahun pulang sesudah umatnya ditenggelamakan. Jadi boleh jadi maksudnya Nabi Nuh itu umur sidin labih daripada 1000 tahun. Bahkan ada di dalam satu kisah, di dalam satu riwayat, wallahu a'lam, tapi nya tulahnya nang kakaya ini karena bahari banar ini, kemudian kisahnya Israiliyat, kada ada di dalam Quran, kada ada di dalam hadis, sambung bersambung kisahnya, jadi boleh jadi bujur, boleh jadi kada. Ya nang tamasuk لا تصدقوه جميعا ولا تكذبوه جميعا, kada kawa dipercaya 100%, tetapi jangan jua didustaakan 100%. Itu ada nang menyebutkan bahwasanya di zaman Nabi Nuh, karena umur panjang-panjang, itu mukallafnya aja tuh umur 150 tahun. Jadi memang kaya kita ini masih bayi lagi kita. Jadi nang umur 50 tahun nih anggap hanyar TK 0 kecil, kaya ulun nih masih TK 0 kecil haja hanyar. Pian nang 60 hanyar 0 besar. Masih bapampres lagi pian kada? Nya kisahnya nih ada Nabi Nuh ujar tu lah bejalan, lalu kena malihat ada bibinian menangis banar di sebuah kubur. Jadi ujar Nabi Nuh, "Kanapa pian maka manangis banar?" "Ulun Nabi Nuh ja kada kawa guring, jadi kamatian anak, iya pang malam-malam nih nah ulun mandatangi kubur anak ulun nah, kasasayangannya raramiannya lagi anak ulun nih raramiannya." Nah, ramiannya baapa ya jak bahasa kita tuh, rami, rami nang dikawani lah lagi, rami dihuan, digindong macam-macam. "Saapa garang," ujar Nabi Nuh, "umur anak ikam?" "Hanyar 75 tahun," ujar kaya itu. Kan aneh jadinya amun bagi kita tuh. Tapi waktu itu nang ngaran 75 tahun tuh dasar masih kakanakan aja lagi tuh. Ya kalau lah jaka bahasa kita mungkin hanyar kalas 1 SD kaya itu tuh. Sasayangannya lagi maka pintar banar urangnya. Bisa banyanyi balonku ada lima kan. Katuju malihat kimos lagi, umur 75. Ini kalau ada nang umur 75 katuju malihat kimos jua. Umat Nabi Nuh sasat. Jadi ujar-ujar Nabi Nuh lawan nang bibinian, lawan ibu-ibu tadi. Bagi kita wahini 75 ni masih kakanakan lagi. Kaina ada satu saat, ada satu saat di akhir zaman, umat Nabi terakhir. Nah, iya nih kita nih nang dipandir Nabi Nuh nih. Umat Nabi terakhir itu jarang maka sampai kaya umur anak pian sudah matian. Jadi amunnya ada umur 75 tu termasuk tuha, langka sudah di kampung, jarang-jarang ada. Kabanyakan di bawah itu sudah mati. Kan itu Nabi Nuh ni bekisah. Hanyar ibu-ibu tadi ampih kaganangan, ampih menangis. Nah, kaganangan mendangar ini lalu apa ngarannya takajut. Takajut kaya itu kah? Ada kaya itu. Inya manusia ni makin lawas makin handap umurnya, makin lawas makin handap dan makin halus awaknya. Nah, makin bahalus-bahalus. Jadi ada bahari kan mulai Nabi Adam kaya nyiur ya kalau lah tingginya sudah kita kisahakan. Makin lawas makin bahalus, makin lawas makin bahalus. Iya kita nih pahabisan sudah kita nih, Pak. Kaya ini pang pahalusnya manusia tuh. Tapi kena di surga baganal pulang kena kita tah. Jadi ya basabar aja mahadang baganal kena di surga. Ini nang halus-halus nih. Lalu ini tiba-tiba aja tapikir bibinian ini tadi nah, baucap lawan Nabi Nuh, "Wahai Nabi Nuh ya, kasian banar lah umat Nabi Muhammad itu." Napa jar Nabi Nuh maka kasian? Iya pang umurnya handap-handap, amun inya kada bisa manggunaakan umurnya itu rugi banar am. Ngan karena hidup satumatannya. Ngan ii jar Nabi Nuh kaya itu pang. Jadi ini pelajaran gasan kita. Nah, amun kita nih kada bisa manggunaakan waktu gasan ibadah, lalu kita buang-buang, rugi banar am. Ngan satumat kaya ini nah maka dibuang-buang pulang. Napa nang cagar kita bawa ka akhirat? Nah, amun urang bahari tadi kan ibadahnya 100 tahun tu biasa, ada nang 500 tahun baibadat. Amun kita nang umur kita aja 60 70 tadi, lalu banyak kita buang-buang, saapa kaina kita baisian pahala. Nah, jadi di sini satu pelajaran gasan kita tadi tu, kita umur handap, nah, supaya jangan tapi banyak dibuang-buang, manfaatakan. Untung kita ini ada bonus, ada kelebihan dari Allah, yaitu setiap kita baamal, baibadah itu diganda-gandaakan pahalanya. Kan minimal 10, ya kalau lah bisa labih, bisa 70, bisa 100, bisa 700, dan seterusnya. Jadi di situlah kita maambil keuntungannya tuh, nang diganda-gandaakan Allah. Nah, itu di antara kisah Nabi Nuh. Ada jua di dalam di antara kisah Nabi Nuh itulah nang bagus jua kita ambil pelajaran. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, "Daraballahu masalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wamra'ata Lut." Allah memberi perumpamaan bagi orang-orang kafir itu adalah istrinya Nabi Nuh dan istrinya Nabi Lut. Jadi ini ada dua perumpamaan. Daraballahu masalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wamra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin. Kisah orang kafir. Nah, ini pelajaran gasan kita bahayanya jadi kafir. Mudahan kita barataan dipalihara. Amin. Anak cucu kita dipalihara. Amin. Bini Nabi Nuh. itu lawan bini Nabi Lut, walaupun kaina Nabi Lut nih kaina kisahnya nih. Nabi Lut itu sezaman lawan Nabi Ibrahim. Nah, imbah tuntung Nabi Nuh nih kaina ada dua orang nabi lagi, yaitu Nabi Hud, kemudian Nabi Saleh, hanyar sampai kepada kisah Nabi Ibrahim. Nabi tatapi nang bini kafir. Nah, kaya itu. Jadi salah satunya itu adalah bini Nabi Nuh. Jadi bini Nabi Nuh kafir. Ngarannya Wahilah. Jadi siapa ngaran bini Nabi Nuh? Ujar tah, qila, ujar ulama di dalam tafsir Jalalain itu ngarannya Wahilah. Wahilah. Ada ngaran bini Nabi Lot itu Wa'ilah. Jadi ha lawan ain itu aja bedanya tuh, huruf ha lawan huruf ain. Iya, sakadar tahu banar aja, kalau baulah anak kada usah dingarani kaya itu. Asa bagus ja. Asa bagus Wahilah. Asa bagus Wa'ilah. Nah, banyak aja nang lain lagi ngaran. Bini Nabi Nuh tadi itulah kada hakun umpat baiman. Kafir. Bahkan bakawan katuju lawan bubuhan urang kafir. Nah, kada hakun bakumpul lawan urang baiman, inya papadaan kakawanan jua, bahkan mangisah-ngisahakan bahwa kada, aku gin ja kada handak baiman lawan laki nah, aku gin kada handak umpat. Nya Nabi Nuh tu gila, jar kaya itu. Jadi mamadahakan Nabi Nuh gila. Aku tahu banar di rumah ja. Kan kaya itu. Itu arti khanata, jadi pengkhianat tadi. An lalu kada berhak mendapatkan syafaat. Jadi itulah bahayanya kafir tuh. Kafir itu memutus hubungan antara urang baiman lawan urang kafir tadi, kakufurannya itulah nang memutus. Selama masih baiman, kaya apa haja banyaknya dosa, kaya apa haja jahatnya, masih ada harapan mendapat syafaat. Nah, jadi di sini nang penting tu iman sabujurannya tuh, iman. Kada pang mambulihakan dosa atau kada, cuma bilanya urang baiman, kaya apa haja ganalnya dosa, itu kada menghalangi imannya itu daripada mendapat syafaat. Nah, jadi kalau kita melihat urang-urang baiman lalu mengerjakan dosa-dosa besar, kada usah kita talalu jahat sangka lawan urang itu, bahwa itu maksiat tu neraka. Kada, selama inya baiman masih ada harapan dapat syafaat. An apalagi misalnya di antara kaluarganya ada urang-urang saleh, di antara nini datunya ada urang-urang saleh, itu besar harapan urang itu tatap dapat syafaat. Jadi nang mamutus kada mungkin dapat syafaat itu adalah katika kada ada lagi iman. Jadi contohnya tadi bininya Nabi Nuh. Kenapa maka bini Nuh tamasuk urang nang celaka, tamasuk urang nang masuk neraka? Karena inya kada baiman pang. Kaitu jua kaina kisah anak Nabi Nuh, Kanaan, kanapa maka tamasuk celaka? Karena inya kada baiman. Kalau selama masih ada iman, selama itu masih ganal harapan dapat syafaat. Nah, bahkan selama ada iman, ada harapan, kaitu tu lah, dikumpulakan kaina bahkan di surga, walau derajatnya berbeda, nang ini saling randahan, nang saikung tadi, nang saleh tadi, saling tinggian, itu masih banyak harapan dapat syafaat, kaina ditarik oleh nang tinggi, nang randah ini lalu dikumpulakan. Bukan karena kahebatan nang randah ini, tetapi karena rahmat Allah, kasih sayang Allah lawan nang tinggi. Artinya napa? Ini misal ada urang, ada abah aja kaitu, ada abah, ada nang laki, ada nang bini, ada nang anak, ada nang minantu, ada nang cucu, dan seterusnya kaitu tuh. Lalu ini kita bari misal saikung aja, anggaplah nang abah tadi tuh, itu mulia di sisi Allah, tinggi. Di antara nang anak, cucu, macam-macam ini banyak nang ada nang ahli ibadah, ada nang kada, ada nang tarandah sadikit, ada nang jauh banar, bahkan mungkin ada nang di neraka pahabisannya dah. Itu kaina berhak aja barataan dapat syafaat, satu saat kaina akan dikumpulakan lawan nang paling tinggi tadi di dalam surga. An kanapa maka kaitu? Karena Allah Ta'ala sayang lawan urang nang mulia ini, lalu apa aja nang manyanangakan inya dibari oleh Allah. An tamasuk seluruh kaluarganya langkap takumpul di dalam surga. Nah, jadi jakanya maminta tu napa nang ikam kahandaki, ulun handak jakanya langkap bini ulun, anak-anak ulun, minantu, cucu, buyut takumpulan barataan di sini. An sakarang ini keadaannya memang tapisah-pisah, si anu di anu, si anu di anu. Nah, amun itu ujar Allah nang manyanangakan ikam, ayo barataan kumpulakan ka sini. Nah, itu ngarannya syafaat. Itu nang di dalam Al-Quran, wa man salaha min, napa itu? Wa man salaha min abaihim, tah nang dikumpulakan kaina dengan orang-orang nang sesuai. Nah, dengan abahnya, dengan anaknya, dengan istrinya. Maksud sesuai itu ya beiman syaratnya itu, wa man salaha itu anu di dalam tafsir disebutkan itu wa man amana. Nah, cuma kanapa maka kita kada boleh merasa tenang, aku mun kaitu ja tenang-tenang aja karena aku ada baisian datu urang soleh. Datuku wali, biar aku kakaya apa kaina aku berhak dapat syafaat. Nang kita kada tahu apakah kita mati baiman atau kada. Itu nang kita khawatirakan tadi tah. Jadi walau kita nang baisian datu wali Allah Ta'ala atau abah sekalipun, abah kita wali kaitu tah. Aku bebas saja maksiat, biar kaya apanya kaina aku dapat syafaat jua, aku mesti takumpul jua di surga abah. Kada boleh kita kaya itu. Karena nang kita takutkan, maksiat terutama itu adalah penyebab su'ul khatimah. Jadi kalu-kalu pina bebas merasa maksiat tadi sakahandak, kalu-kalu dengan gara-gara maksiat itu lalu iman dicabut, nah itu nang berbahaya. Nah, amunnya tetap baiman tadi, alhamdulillah ada ganal harapan tadi tu, ganal harapan dapat syafaat. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Nah, itu mereka akan dimasukkan ke surga dengan orang-orang yang saleh. Nah, arti saleh di situ tafsirnya itu napa? Amana, wa man salaha wa man amana min abaihim. Asal baiman aja. An, ke atas, ke bawah. Jadi kadang-kadang kaya itu abahnya andaknya jauh, tapi nang anak wali, abahnya dikiaunya, ditarik jua, jadi kada nang ke bawah aja tadi, ke atas. Abah dikumpulakan, abah di bawah dapat syafaat daripada nang anak, mama di bawah dapat syafaat daripada nang anak. An, cuma syaratnya tadi ada nang mulia saikung dahulu. Makanya guru bahari tadi tu jar guru, ya kalau jakanya kawa saikung barang alim, kena paibadat, kita sakaluargaan nah. Kalau perlu kita usahakan kaya itu. Jadi misal ujar guru kita bisian anak banyak, saikung barang sakulahakan ke pesantren, lalu ni khususnya menuntut ilmu, baibadat, mudah-mudahan nang saikung inilah kaina mangumpulakan kita barataan di dalam surga. Amunnya inya kada baduit, ini kadang-kadang nih lah, nih kada kawa sakulah inya, bayar pang menukar kitab, bayar SPP macam-macam, batuturuk sakaluargaan. Jadi harus dipikirakan kaya itu tah. Nih kita nih sudah kada alim kaya itu aja, anak 10 kadada nang alimnya, cucu 100 kadada nang alimnya. Coba pang ada haja kalau di antara 100 ini nang pina ada bakat manuntut ilmu agama atau nang pina katuju baibadat, pina, ini sakulahakan orang ini cerdas orangnya. An, batuturuk kaya berapa garang misal sabulan kada tah, sajuta misalnya aja ongkosnya sakulah pesantren sajuta misal tah. Ayo kita batuturuk urang 10 tadi nah, 100.000 saurang misalnya aja tah. An, nah, lalu kita padahi nang saitu, nah lah ikam lah khusus manuntut ilmu, khusus baibadat, kada usah mikirakan dunia. An, kaya itu tah. Lalu nang ini baibadat. Berkat nang saikung ini boleh jadilah kaina ditarikinya barataan ka surga. An, harapan kaya itu tah. Itu kata-kata guru, nang ujar guru, mudahan nang saikung ini kaina mambari syafaat. Nah, amun baisian anak, jar sidin, saikung barang anak kita, kaya itu. Amunnya kadada jua, saikung barang cucu, kan, ka cucu, kaya itu. Nah, ini penting nang kaya ini tadi kita perhatiakan lah. Syafaat. An, cuma sabuting tadi penyebab kada dapat syafaat, yaitu kada beiman. Nah, lalu di sini pelajarannya tadi, bini, sadang kalau bini itu paling dekat sudah makan sapiring berdua. Guring sabantal berdua, ya kalau lah, pahabisan parak tuh kita tuh badua laki bini, ya kalau lah, lebih dekat daripada lawan kuitan, lawan kuitan guring bapisah kita, kada mungkin sakalambu lawan abah mama. An, tapi tatap kada dapat syafaatnya, kanapa? Karena nang mahalangi syafaat itu adalah iman. An, kaya itu jua anak sidin. Jadi ini ada dua nih Nabi Nuh nih nang menyedihakan sidin nih lah. Nang kasian Nabi Nuh tuh, bini kada baiman, anak saikung jua kada baiman. An, walaupun ada aja nang lain, malah ada urang lain nang baiman tadi sekitar 80 orang. Anak sidin batiga nang baiman. Jadi anak baampat. Nah, anak sidin Sam, Ham, Yapis, kemudian Kanaan. Nah, jadi Sam baiman, Ham baiman, Yapis baiman, Kanaan nang kada baiman. Ngaran handap-handap aja lah, ya kalau lah. Sam kan kaya itu ngaran. Ham, Nuh, Cuma di anu kita nih biasanya kada mau nang sakata, sakata kaya itu dua kata, inya bila inya handap satu kata tu aja kita nih katuju malah dipanjangi, ditambahi. Bilanya ngaran kita, kita kan biasanya anak ngarani Sam, kena dikiau urang napa nah? Dikiau urang Isam. Ditambahi urang. Isam. Kalau Noh apa? Noh. Barang aja ditambahi napa kah? Ditambahi Inoh kah, Unoh kah, Anoh. Nya asa ngalih amun satu kata aja kita biasa ditambahi, ya kalo lah. Ada orang sudah Noh, Noh aja dikiau. Jadi tadi iman itu penting. Nah, dijaga supaya iman kita ini malah semakin lawas semakin kuat, semakin kuat. Dan karena dengan iman itulah kita akan mendapatkan pertolongan, kita akan mendapatkan syafaat. Dan baik daripada keluarga kita, baik daripada guru-guru kita, baik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi iman ini penyebab mendapatkan syafaat. Walaupun tatap dijauhi jua dosa-dosa semampu kita. Nah, karena tadi nang dikhawatirkan dosa itu penyebab su'ul khatimah. Artinya amunnya urang tarus saja mengerjakan dosa kalo-kalo atau kada pang mun pasti kalo-kalo pahabisannya malah iman dicabut. Di dalam Al-Quran ada kebalikannya jua. Kebalikannya ada urang nang laki kafir, tatapi malah nang bini baiman. Nah, yaitu kisah bininya Fir'aun. Jadi itu ada kebalikannya. Nah, walaupun nang paling bagus sudah bini baiman, laki baiman, itu nang paling bagus sudah. Di antara penyebab, penyebab napa? Penyebab kafir. Kenapa maka ini kafir? Atau kadang-kadang mungkin kada kafir lah, kaya itulah maksiat. Kenapa maka jadi ahli maksiat? Itu nang pertama, salah pergaulan. Walaupun amun hakikatnya hidayah daripada Allah, ya kalo lah, nang ngaran iman, innaka la tahdi man ahbabta. Cuma kalau secara zahir, ini nang supaya kita jaga tuh, kanapa misal anak Nabi Nuh tadi kada baiman, padahal abah seorang nabi, malah nang anak kada baiman. Itu di antara penyebabnya, nang pertama itu adalah salah pergaulan. Nah, katika bakakawanan lawan urang lain, malah urang kafir nang dikawani, tapangaruhlah lawan kakawanan. Nah, jakanya manjaga pargaulan lawan abah, baparak lawan urang nang nabi, abah saurang ni nabi. Nah, tatapi malah katuju bakakawanan lawan urang lain. Nah, itu panyababnya. Jadi kadang-kadang kita nih marasa, kanapa abah baik, mama baik, kanapa maka anak nakal kaya ini, kanapa maka anak jahat kaya ini. Coba lihat deh, di mana salahnya? Salahnya pergaulannya. Kita kada takontrol, inya bakawan ka mana, kita kada taparhatiakan. Jadi seharusnya jangan tapi jauh lawan kuitan. Nah, kaya itu aturannya. Nah, cuma di akhir zaman ini terjadi, di akhir zaman itu disebutkan salah satunya jarang-jarang ada anak nang akrab lawan abah, lawan mama. Anak itu malah inya akrab lawan kawan-kawannya. Lawan mama, lawan abah itu terasa asing. Dan abah lawan mama fungsinya cuma satu, gasan minta duit. Bilanya sudah datang minta duit, imbahnya itu bukah am balaluan. Tu kaina seharian ka mana kah, kecuali habis duit hanyar datang. Ada masalah napa haja, itu curhat lawan kawan. Baik langsung atau lewat media sosial. Jadi abah mama kada tahu permasalahan anakku ni napa. Dikira baik-baik haja, aman-aman haja. Buktinya kada ada biasa mangadu napa-apa. Sakalinya sagala macam permasalahan lawan kawan, kaina bapandiran, konsultasinya lawan kawan, minta pendapat lawan kawan. Jadi kasimpulnya lebih akrab lawan kawan daripada lawan kuitan. Ini berbahaya. Nah, ini nang penting tadi ta. Jadi itu contoh anak Nabi Nuh tadi tah, dibawai masuk kapal kada hakun, malah bagabung lawan urang lain. Nang di situ pahabisannya urang lain tinggalam, tinggalamlah jua saurang. Ada contoh urang baik siapa nah? Contoh urang baik di Quran itu misalnya Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf itu urang baik. Nah, di Quran itu dikisahkan di awal-awal surah Yusuf tah. Wa idz qala Yusufu ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Itu Nabi Yusuf tu tamimpi malihat bintang, bulan, matahari turunan, lalu sujud di hadapan sidin. Napa nang partama dikisahakan tah? Datang lawan abah. Nah, ini urang bagus tuh. Urang bagus napa-apa tuh lawan abah, lawan mama, lawan kuitan. Kada nang lawan kawan. Nah, itu pelajarannya aja tah. Lalu kena abah nang manasihati. Ini tanda bagus, ini tanda baik. Atau misal kada tahu jua abah, ya batakun lawan nang tahu. Ya kalau lah, cuma permasalahan tuh jangan ada rahasia lawan kuitan. Bahkan kuitan lah seharusnya nang lebih tahu keadaan kita. Nah, itu sebagai contoh pelajaran banar aja tuh nang di saat ini nih mungkin sudah jauh. Jadi perlu kita bujurakan, oh nang kaya ini nang bujur. Kan walaupun memang urang tuha parlu jua untuk lebih memahami jiwa anaknya, ya kalau lah, jangan dipaksaakan kaya saurang. Ya karena kita ini berbeda generasi, berbeda zaman, berbeda cara berpikir. Nah, jadi supaya kita berusaha lah untuk memahami jiwa anak kita, perkembangan pemikiran anak-anak kita, sambil tarus dibimbing, bukan berarti diturutakan jua nyata salah kaya itu nah. Nah, cuma kada nang karas andi saurang aja, harus sambil dipahami lah. Minimal kaya itu aja tuh lah, minimal bilanya kita nih kada bisa mamadahi jua, kita kada ahli pendidikan jua, kada ahli agama, minimal kita bisa-bisa membimbing supaya anak kita hakun mengaji. Ya ke bahasa kita kaya itu aja, aku nih nak tarus terang aja nah, kada alim jua, kada ahli pendidikan jua, kada ahli ilmu agama jua, cuma aku nih sambil mengaji aja jua supaya ikam umpat mengaji sama-sama lawan aku, minimal kaya itu. Ambilnya sudah hakun umpat mengaji jua, ya kalau jangan sampai kita nang awar mengaji, anak kemanakah inya bajalanan lawan kakawanannya hari Minggu pang. Kada tahu kita nah. Apalagi betalipunan banar haja, paling-paling sudah ja ku talipon, di mana ikam nak? Ulun mai lagi pangajian jua mahadiri, karamputnya beneran di mana kayaknya. Sakahandak aja nya kita kada malihat jua menang di talipon tah. Dan ada nang kaya itu tah? Ada nang kaya itu tah? Bapadah ulun di Kapuh mai lagi aja lagi pangajian ja. Kamarian Sabtu nih pangajian di Kapuh, ja karamputnya ulun pangajian di Kandangan lah kamarian Sabtu. Umanya himung mamandir lawan ulun tuh. Unya anak ulun ja rajin banar kanu pian. Inya jauh pang, bahanu ulun ku talipon ja lagi di Kapuh. Karamputnya aja. Sambat urangnya nah. Mudahan salamat barataannya lah. Nabi badoa nih lah, rahmat Nabi nih lawan kita nih, badoa supaya umat sidin jangan dibinasaakan Allah kaya umat-umat nang tardahulu. Jadi jangan, ya Allah, jangan sampai ditinggalamakan umat ulun gitu, jangan sampai dibalik tanah dan sebagainya, secara umum tuh dihabisakan. Nah, dan itu dikabulakan oleh Allah. Alhamdulillah. Jadi kita insya Allah salamat. Ya ada jua pang nang mati kaya itu tuh, ada banjir bandang, ada nang mati, ada tsunami nang mati, cuma sadikit. Cuma sadikit, kada mau nang sampai habis kaya umat nabi-nabi tardahulu tuh, kada. Cuma jar Nabi, aku maminta sabuting nang kada dikabulakan Allah. Antah napa hikmahnya kada tahu jua. Aku maminta lawan Allah, ya Allah, jangan sampai tarjadi perkelahian di antara umat ulun. Jangan sampai tarjadi peperangan di antara sesama umat ulun. Tatapi Allah kada mangabulakan. Nah, itu jadi kada tahu napakah kaya itu tuh. Jadi kita kada perlu bingung kalau melihat sesama umat Islam itu berperang. Nah, kaya itu tuh karena ada rahasia Allah Ta'ala di situ. Jadi kayaknya kita melihat nih Saudi lawan Yaman berperang, Irak lawan Iran berperang, kaya itu tuh. Itu memang sabaharian sudah ada kaya itu tuh. Nah, cuma paling kada kita berusaha lah untuk menjaga diri jangan sampai taumpat-umpat gitu. Cuma bahwa ketika itu ada terjadi, itu memang kada kawa dihindari lagi. Nah, lalu Nabi Nuh itu berdakwah siang malam tadi itulah kada muyak-muyak. Nah, tetapi nang beriman cuma sedikit. Dan sampai akhirnya diberitahu oleh Allah bahwa nang tersisa adalah urang kafir aja lagi. Artinya walau ikam dakwah tarus manarus, tatap nang ada ini kada betah beiman. Nang beiman sudah ditatapakan Allah, iya nang beiman aja, kada betambah, kada bakurang. Nah, lalu nang lain ini pang, nang lain ini kafir, anak cucunya pang tatap kafir jua. Maka itu dipadahakan Allah Ta'ala tuh. Nah, pada saat itulah Nabi Nuh berdoa kepada Allah, Ya Allah, amun kaitu hancurakan haja sudah, binasaakan haja sudah. Nah, itulah doa Nabi Nuh, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara." Ya Allah, jangan sisakan lagi amun kaitu di atas muka bumi sabuah rumah pun jangan ada, binasaakan haja barataan nang kafir-kafir. "Innahum yudillu ibadaka," karena nang kafir ini malah dikhawatirkan kena malah manyasatakan lawan nang baiman. "Wala yalidu illa fajiran kafara," dan inya kada akan melahirkan kecuali anaknya kena kafir jua pulang. Nah, kaya itu. Nah, pada saat itulah diperintah oleh Allah Nabi Nuh baulah kapal. Ada satu riwayat menyebutkan bahwasanya Nabi Nuh itu diberi Allah Ta'ala biji, biji pohon, bibit ini tanam, ini kena jadi pohon. Nah, pohon ini kena diulah jadi kapal. Itu ada satu riwayat menyebutkan kaya itu. Dan ditanam Nabi Nuh ja sampai 100 tahun, itu hanyar kawa diulah kapal. Zaman bahari pang lawas. Nah, cuma ada jua di dalam satu riwayat itu Nabi Nuh itu memerintahkan satu makhluk raksasa. Jadi ada di situ raksasa. Nah, ngarannya Auj bin Unuk. Itu urangnya tuha banar. Itu Auj bin Unuk tu, Allahu a'lam, tapi ini bagian daripada Israiliyat tadi nang bisa bujur bisa kada kaya itu tu lah. Cuma banyak ulama mangisahakan kisah ini. Dan bahwa itu daripada anak cucu Nabi Adam nang tadahulu lah, nang umurnya itu ribuan tahun. Jadi ini tamasuk perkecualian, kalau bujur kisah, tamasuk perkecualian urang kafir nang kada mati di zaman banjir Nabi Nuh. Jadi kalau secara umum urang kafir matian tinggalaman, kecuali saikung nang ini. Jadi inya kada apa-apa, boleh jadi perkecualian-perkecualian tu kada, apa ngarannya, kada marusak kisah tah, karena setiap sesuatu peristiwa tu bisa terjadi nang ngaran perkecualian-perkecualian sedikit tu bisa. Ada istisna ngarannya di dalam segala berita. Aus bin Unuk ini urangnya raksasa. Jadi Nabi Nuh sudah tinggi, itu tinggi lagi kaya itu aja tuh. Jadi entah kaya apakah kisahnya, umurnya panjang Nabi Nuh itu 1000 tahun ke atas. Nah, ini sampai 4000 tahun, 4500 tahun umurnya kaya itu. Jadi itu diminta oleh Nabi Nuh untuk mencariakan kayu nang paling ganal di dunia. Inya dunia ini satumat ha kuliling dunia, inya ganal. Jadi ujar Nabi Nuh, "Wahai Auj," Auj ngarannya nih, ain waw jim. "Ikam adalah malihat kayu nang paling ganal di dunia di mana?" Ujar Auj, "Ada di negeri nang jauh." "Nah, bawaakan ka sini, cabut bawa ka sini, atau tabang bawa ka sini, aku handak baulah kapal, diperintah oleh Allah." Ujar Auj, nya kafir, "Napa upahnya?" Ujar Nabi Nuh, "Ikam handak apa?" Ujar Auj, "Aku ini lawas banar sudah handak makan roti sampai kanyang." Inya kisahnya kaya itu, inya makan iwak tu, iwak nang ganal-ganal di laut tu, nang itu pang makanannya tah, ikan paus, ikan hiu, napa lagi nang ganal-ganal tu. Ada nang menyebutkan kaya itu tu lah, wallahu alam, rasa sapalih kada tapi masuk akal jua pang, tapi ada di kitab. Inya janya di laut tu bakacal ngarannya tu, bacacarian iwak tu, anu aja. Inya laut tu tikas landaunya aja. Kan bayangakan aja tah. Ditangkapnya, itu diangkatnya ke atas, mamasakinya tah, dijamurnya satumat masak kaya tah. Ke matahari. Kaya itu kisahnya tah. Jadinya mun makanan, makanan iwak kaya itu pang tadi tu, cuma kada biasa makan roti saapa. Rotinya nang hibak majelis kita ni bisa kada kanyang ganal banar. An, padahal roti Nabi Nuh ganal jua pang, sudahnya Nabi Nuh ganal-ganal orangnya tah. An, cuma inya ganal lagi kaya itu. Jadi baya nang 10 buting jaka anu kada kanyang aja lagi 100 buting. Cuma siapa nang kawa manyiapakan berapa gudang kan. Jadi jarnya kaya itu aja, aku upahnya tadi siapakan roti sampai aku kanyang. Ayo, jar Nabi Nuh. Bawa kayunya ke sini. Nah, itulah kisah inya mencari kayu tadi tuh. Lalu dibawa. Itu inya menarik ya nang bakas tarikan kayunya tuh, ya jadi sungai kaya itu tuh, jadi sungai. Kada tahu sungai nang manakah, tapi nya tuh lah entah Laut Merah atau nang mana kaya itu tuh. Itu bakasnya menarik kayunya tadi tuh. Lalu itulah nang diulah oleh Nabi Nuh menjadi kapal. An, munnya sudah sampai tadi, nah ini kayunya, mana upahnya? Lalu dijurungi oleh Nabi Nuh roti biasa aja, walaupun ganal jua rotinya tadi tah. Ditatawaakannya, ini janya sasuapan aja aku nang kaya ini, kada bataha kanyang. Ujar Nabi Nuh, "Ayu makan dulu, amunnya kena ikam kada kanyang, kutambahi pulang, kami ulahakan pulang sampai ikam kanyang." Nah, lalu inya handak mamakan, handak manyuap, "Hadang dulu," jar Nabi Nuh. "Sabalum ikam manyuap, sabalum mamakan, iringi aku dulu baca." Nah, kaya apa jarnya? Baca, "Bismillahirrahmanirrahim." Nah, kaya itu bacaannya, handap aja bisa aja kalu barataan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lalu inya mambaca jua, walaupun inya mungkin kada mangarti jua napa maksudnya, bacanya "Bismillahirrahmanirrahim." "Ayo," jar Nabi Nuh, "silahkan makan." Han lalu dimakan, dimakan, disuap sampai sapanggal, ya tu kakanyangan kada kawa mahabisakan. Kaya itu kisahnya tuh, sapanggal aja kada kawa lagi mahabisakan. Jar Nabi Nuh, "Habisakan nyaman, kena aku maulahan pulang." Ujar, "Ini gin aku nah kada kawa lagi, kada kawa managuk lagi, hibak parut rasanya." Nah, napa palajarannya di situ? Itu tadi tah, babismillah, bahasa kita handak makan babismillah. Lakas kanyang. Ada nang amun handak banyak makan, jangan babismillah pulang. Nabi biasalah makan lawan sahabat-sahabat, kitulah, makanan lawan sahabat. Nah, tiba-tiba aja tatawa Nabi saurangan di tangah-tangah makanan, kadada napa-apa, makan biasa, sunyi, ibaratnya tatawa Nabi. Lalu sahabat bingung, "Napa, ada apa Rasulullah?" Ujar Nabi, "Aku malihat si Pulan itu nah, tadi inya makan badua syaitan. Sapiring badua syaitan." Sudah ai Nabi badiam aja maliatakannya, nang ini nah saurangan-saurangan, nah itu badua syaitan. Tiba-tiba, ujar Nabi, di tangah makan, bahasa kita sudah satangah piring labih nih. Tiba-tiba inya babismillah. Inya hanyar kaganangan, tadinya kada ingat babismillah. Nah, itu palajarannya. Kanapa makan nang ini bakawan syaitan makan, nang saikung, nang lain kada, saurang-saurang, karena nang lain babismillah. Nang ini kada ingat babismillah, jadi basasamaan lawan syaitan sapiring berdua. Katika sudah di tangah makan, lalu inya kaganangan, "Aku tadi kada ingat babismillah." Lalu antah suapan nang kabarapa, "Bismillahirrahmanirrahim," ujarnya. Tiba-tiba aja ujar Nabi babismillah, maka muntah syaitannya balaluan. Han kaya itu. Jadi nang kutatawaakan tadi, aku malihat syaitan muntah itu tadi, nah, aku kutatawaakan, nah, hapus syaitan. Nah, jadi bismillah tadi seharusnya memang pamulai pamulaan kita baca, tetapi seandainya kita kada ingat di awal makan, itu tatap sunat di tangah-tangah makan. Nah, kaya itu, bahkan ada nang mamadahakan sampai di akhir suapan sakalipun tuh hanyar ingat bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu di antaranya tabulik berkahnya, mulai pamulaan dapat haja syaitan walaupun sudah taumpat makan, ya tu kada jadi inya mamuntahakan. Nah, nang berbahaya itu tadi, nang kada babismillah sampai tuntung salajur. Nah, iya am bersama lawan syaitan tadi, berkatnya kadada, bahkan rasa kanyangnya pun asa kada mau kanyang. Nah, asa handak, asa lapar haja. Inya napa maka kaya itu, inya basasamaan lawan syaitan tadi pang, saparu syaitan mamakan, saurang saparu hanyar. Nah, lalu kanyangnya kada tapi kada karasaan. Nah, itu sacara umum tadi babismillah. Ada urang lah nang manamuakan. Jadi ini kaina kapal Nabi Nuh tu kan mandarat di Bukit Judi ngarannya. Judi itu perbatasan antara Irak, Turki, lawan Syria. Jadi ada pertemuan di sekitar itulah. Cuma kalau sekarang lebih masuknya itu ke Turki. Nah, ada hanyar-hanyar haja ini diteliti, mun kada salah dari Jepang atau Cina, ulun kada ingat tuh. Itu nang memperkiraakan. Itulah ada di situ bakas kapal Nabi Nuh tadi itu. Jadi ada ditamuakan bakas kayu digali di dalam tanah tuh. Nang diperkiraakan itu adalah sisa-sisa kapal Nabi Nuh. Nah, beberapa tahun nang lalu tuh ditamuakan. Itu ditaliti kayunya itu, ujar, wallahu alam, tapi nya lah, itu paling mirip kayunya itu dengan jati nang berasal di Jawa Tengah. Mun kaya itu. Paling mirip sudah tah jenisnya tah. Jadi boleh jadi tadi itu nang kisah Aus bin Unuk tuh inya melihat ada di Jawa itu anunya, kayunya itu jati. Jadi itu kayu jati dari Jawa Tengah pulang, jadinya lain-lain. Jadi walaupun sama jati, rupanya lain, jati di sini ada balain, jati di sini ada balain gitu. Jadi dan itu masuk akal, boleh jadi bujur kaya itu tah, wallahu alam. Itu handak tahu beritanya cari di YouTube. Jadi kapal Nabi Nuh itu berasal dari jati di Jawa Tengah, itu ada rasanya di YouTube mun kada salah ulun tapariksa kaya itu kisah itu. Wallahu alam tadi boleh jadi bujur, boleh jadi kada. Jadi amunnya kisah nang kaya itu tadi berarti itu lebih, berarti kisah nang Auj bin Unuk ini tadi nang mancariakan tadi tuh sampai ke Jawa inya mencari. Nah, lalu pada saat itulah ujar tulah seluruh dunia tenggelam. Nah, nang salamat cuma nang berada di kapal Nabi Nuh aja. Kapal Nabi Nuh itu ujar diulah tiga tingkat. Jadi satingkat gasan manusia, satingkat gasan binatang, binatang darat, satingkat gasan burung. Nah, jadi tiga macam. Nang kada dimasukakan napa nah? Nang kada dimasukakan bubuhan iwak aja nang kada dibuat. Nah, nya iwak tahan aja di banyu. Nya kan ada binatang darat, ada binatang apa ngarannya, burung nang tarabang, ada binatang di banyu, ya kalo lah. Nah, nang di banyu dibuat lah, kada dibuat diliatakan haja, inya tahan haja. Jadi iwak kada tamasuk, ya kalo lah, bubuhan apa lagi, buhaya, kura-kura kada masuk. Di zaman itu ja balum ada lagi anu, balum ada babi nang kadada lagi di zaman itu. Kamudian anjing ada, kucing nang kadada zaman itu tuh. Jadi kucing lawan babi di antaranya itu timbulnya sudah di dalam kapal. Jadi ketika di dalam kapal itu berbulan-bulan kaya itu tuh, di antaranya napa itu kotoran binatang itu saling banyakan jadi bebau kapal itu. Nah, lalu mangadu barataan lawan Nabi Nuh, kaya apa ini wahai Nabi Nuh, ya bebau banar ini kotoran binatang saling banyakan. Nah, lalu diparintah oleh Allah supaya napa ngarannya, kada salah anu gajah kah nang mamukul-mukulakan buntutnya tah. Dari situ kaluarlah babi. Nah, jadi babi itu binatang nang hanyar diciptaakan di dalam kapal. Lalu babi itulah nang inya katuju maanu kotoran tadi. Jadi kotoran binatang itu kan babi nang katuju. Nah, kamudian pulang di antaranya jua nang galu banar itu kabanyakan tikus. Nah, tikusnya ini aur mancuntan makanan urang haja gawian. Nah, jadi di situ kisahnya disuruh napa oleh Allah Ta'ala, singa. Jadi singa itu wahin kisahnya nah. Lalu kaluar daripada hidungnya itu kucing. Jadi kucing itu kalau kaluar hasil daripada singa. Wallahu alam bujur kadanya itu tuh. Itu kisah anu lah, jadi kisahnya kaya ini sabujurnya itu nang bakisah, nang kisah-kisah peristiwa itu tah. Itu anak Nabi Nuh nang bangaran Ham. Tatapi bangaran Syam. Tatapi di, amun kada Syam, Ham dua. Wallahu alam, kada ingat ulun, kada yakin. Itu di zaman Nabi Isa alaihissalam. Jadi sahabat-sahabat Nabi Isa ni kaya ini, wahai Nabi Isa, jakanya ada urang nang sampat, napa ngarannya, nang sampat, nang umpat di dalam kapal Nabi Nuh tuh. Kita ni batamuan, ramian kita mandangar kisah, kaya apa peristiwanya parsisnya. Nah, lalu ujar Nabi Nuh, coba kita bajalan ka sini. Lalu bajalanan sampai ka satu gundukan tanah. Jadi ada model kaya balambika lah. Tahulah ujar Nabi Isa, ni tanah apa? Kada tahu. Inilah sabujurannya tanah daripada napa ngarannya anak Nabi Nuh. Kubur anak Nabi Nuh. Nang bangaran ulun kada ingat tadi antara Sam lawan Ham. Kaya itu kaya ini tanahnya jadi di tanah sudah. Lalu ujar Nabi Isa, bangun dengan izin Allah. Qum biiznillah. Tiba-tiba aja tanah tadi bakuat berbentuk manusia. Sakalinya bangun. Cuma rambutnya putih. Rambutnya putih sabukuan. Ganal awaknya. Jadi ujar Nabi Isa, satahu aku ikam anum bahari mati, kada tuha kaya ini. Ujar si anggap Sam tadi tu lah, aku memang masih anum mati dan rambutku kada putih, tapi kanapa maka wahini putih? Aku mandangar panggilan ikam tadi takajut, kukira hari kiamat. Jadi bangun ja, babaya bangun kaya itu langsung putih. Nah, itu nang yauman, ittaqu yauman yaj'alul wildana syiba. Di dalam Al-Quran kaya itu, takutlah kalian akan satu hari yang hari itu menjadikan anak-anak beruban. Jadi kaina katika ditiup terompet hari kiamat, itu kakanakan bayi nang hanyar lahir tuh, itu rambutnya putih. Mandangar bunyi tarumpet hari kiamat. Yauman yaj'alul wildana syiba. Apalagi kita nang sudah bahuban tadahulu. Kakanakan aja tuh, itu katakajutan mandangar tarumpetnya malaikat Israfil. Nah, jadi kaya itu kisah nang tadi. Nah, lalu di situ tadi nang bakisah tadi tah, bakisah lawan Nabi Isa, nah, napa-apa peristiwa ya di antara kisahnya itu tadi, nah, kisah nang di dalam kapal tadi kaya apa tingkatan-tingkatan di kapalnya. Nah, jadi itu kisah itu ada sejak zaman Nabi Isa. Nabi Isa itulah nang batamu. Padahal antara Nabi Isa lawan Nabi Nuh itu sudah berapa ribu tahun. Bahkan sampai tuntung itu kisahnya tuh, ujar nang anak buah murid-murid Nabi Isa nih, sahabat Nabi Isa, kita bawa yuk bulikan ke kampung kita, nyaman inya rame kena tukang kisah ini. Ujar Nabi Isa, urang ni sudah kadada lagi rajakinya. Rajakinya sudah habis, makanan kadada lagi rajaki, minuman kadada, masa disuruh hidup lawan kita urang nang kadada rajaki. Ujar Nabi Isa, buliklah pulang ikam, maka berubah kembali jadi tanah. Cuma itu kisah-kisahnya tadi tuh, sadikit kisah Nabi Nuh nang dialami di dalam kapal. Mendarat itu tulah, nah, di antaranya jua dikisahkan bahwasanya ketika sudah sekian hari itulah, wallahu alam itulah, ada beberapa riwayat tuh, ada beberapa bulan disebutkan itu banjirnya. Dan ketika sudah diperkirakan ada sudah tanah nang timbul, artinya sudah ada, jadi kan turun perlahan-lahan, ampih hujan turunnya perlahan-lahan. Itu Nabi Nuh mautus nang pertama itu burung gagak kalau kada salah nih. Ujar Nabi Nuh, wahai burung gagak, coba pang ikam tarabang cari di mana ada tanah nang sudah timbul. Kan berarti sudah surut, supaya kita maarahakan kapal ka situ, gasan kita mendarat. Maka tarabanglah burung gagak tadi tah. Sakali tarabang napa, nang partama didapatakannya itu ada memang malihat tanah di situ sudah timbul, didatanginya. Ternyata di situ ada bangkai binatang, banyak ai bangkai macam-macam. Lalu inya hinggaplah di atas bangkai. Lalu asik memakan, tadinya lapar nah, makan bangkai. Kada ingat lagi lawan parintah Nabi Nuh. Lawas kada datang-datang haja nah. Lalu Nabi Nuh mautus nang kadua, burung merpati. Nah, lalu diutus, ada situ burung merpati, ujar Nabi, wahai merpati, coba ikam pang pulang susul. Napa nih gagak maka kada datang-datang haja. Nah, lalu burung merpati tulak. Nang pertama dilihat oleh burung merpati ada pohon. Nah, sakalinya kisahnya pohon zaitun. Lalu diputiknya sabuting. Nah, napa ngarannya? Diputiknya daunnya. Diigutnya. Nah, lalu batisnya bajajak di, apa ngarannya? Bajajak di licak. Jadi di lumpur. Jadi batisnya itu tanggalam di dalam lumpur, lalu di muntungnya tadi ada burung, apa, ada daun zaitun. Lalu dibawanyalah tarabang pulang. Nah, jadi Nabi Nuh melihat burung merpati ini tadi membawa daun zaitun, menunjukakan bahwa sudah ada arah di arah situ ada nang surut sudah. Bahkan melihat batisnya, nah, batisnya itu tadi belumpur, menunjukakan bahwa sudah ada tanah. Nah, lalu ujar tah Nabi Nuh suka itu diberi Nabi Nuh, anu, diandaki, dipasangi kalung. Nah, itu jenis merpati nang itu, nah, sampai wahini tuh ada di lehernya itu kalung itu, model kayak bulunya balain balangnya kayak bakalung itu tuh ya burung Nabi Nuh tuh. Kemudian di batisnya tadi tuh itu salajur warnanya balain, itu bakas lumpur nang datunya tadi tuh, itu salajur ujar sampai wahini namanya kita melihat merpati. Cuma ada nang kada kayak itu ya, berarti itu lain nang katurunan Nabi Nuh tadi. Nang katurunan burung Nabi Nuh tuh kayak itu merpatinya. Jadi ada dua ciri. Pertama di gulunya ada kayak kalung, kemudian batisnya itu ada balain warnanya ke bawah itu. Nah, mulai pagalangan batis, mulai siku apa ngarannya jakanu, mulai pergelangan kakinya lah itu balain. Lalu inilah nang senang, tenang, katuju baparak manusia. Makanya di mana ada rumah-rumah baulah sarang. Berbeda tadi lawan nang gagak tadi, itu malah inya kada wani baparak manusia, hidupnya penuh dengan ketakutan. Jadi inya kada mau basarang gagak di parak rumah manusia, di pohon-pohon nang tinggi, nang jauh kayak itu teh. Inya kenapa? Karena bahari inya memang kada taat lawan Nabi Nuh. Banyak lagi kisah-kisah Ham tadi, banyak dah. Anjing lawan kucing tuh kenapa maka bamusuhan? Nya di antaranya peraturan lah, peraturan Nabi Nuh. Walau sepasang-sepasang binatang, tetapi dilarang untuk berhubungan. Nah, kada boleh kawin di dalam kapal. Selama apapun, dua laki bini wajib puasa. Puasa dalam arti kada boleh melaksanakan hubungan suami istri. Kenapa? Karena ditakutkan kena berkembang biak, kita kada tahu seapa lawasnya, amun beranak-ranak kena kada bamuatan, belum lagi kita perlu bidan. Cariwit di sini, jadi bersabar aja dulu, baik manusia atau binatang kada boleh ada berhubungan selama di dalam kapal. Cuma nang kada maasi napa nah? Nang kada maasi anjing. Anjing ni bilanya urang pina guringan sudah lah baram diparakinya nang bini. Jadi kisahnya nang malihat ini, nang memperhatiakan ini kucing. Nah, itu jadi kucing ini nang tahu. Jadi ini kena kisah kanapa maka anjing lawan kucing bermusuhan. Nah. Jadi lalu dilaporakan oleh kucing lawan Nabi Nuh, "Wahai Nabi Nuh," ujar kucing, nah, itu nah anjing itunya malanggar peraturan. Inya berdua laki bini berhubungan aja. Nah, lalu disarikilah oleh Nabi Nuh, dipanggil, "Eh anjing, bujuran kah ikam kaya ini?" Kada mangaku, keramputnya kucing aja. Nah, itu kisahnya. Nah, lalu Nabi Nuh berdoa, "Ya Allah, amunnya bujur anjing ini melanggar peraturan, buktiakan ya Allah, nampakakan kajahatannya." Itu doa Nabi Nuh. Nah, di situ kisahnya anjing itu tadi ketika imbasnya sudah didoakan Nabi Nuh, lalu inya pada satu saat inya melanggar pulang, di situlah napa sakalinya kada kawa belepas. Nah, itu anjing tu lah, mun pian tu, kita ni jarang pang baisian anjing ni, malihat anjing ya lah. Anjing itu bila inya mantuk berhubungan itu harus lawas dahulu hanyar kawa malapas kuriak-kuriak dahulunya, tarait badua laki bini tah. Kada tahu napa kah, kada tahu jua ulun, kada paham jua ulun, gin kada biasa malihat jua kaytu tah. Cuma kisahnya kaytu. Nah, itu jadi sampat kasakitan tadi, kuriak-kuriak nang bini ini tadi, hanyar bangunan urang barataan. Jadi katahuan, itulah nang inya sarik banar lawan kucing, gara-gara ikam pang melaporakan jar. Nah, jadi kisahnya tadi bilanya ada kucing disasahinya oleh anjing tadi, itu kisahnya dendamnya itu. Nah, itu ujar kaya itu tah. Nah, ada tikus tadi, itu kucing tadi kan nang wahin anu tadi itu gasan menyasahi tikus. Jadi sampai wahini amunnya banyak tikus, kucing tu pang lagi tu solusinya nih. Jadi mulai zaman Nabi Nuh. Nah, kemudian Nabi Nuh ini nang terakhir nih lah pulang kisahnya sebagai penutup. Mendarat di gunung nang berngaran tadi Bukit Judi. Satu pelajaran jua di kisah di Bukit Judi nih. Bukit Judi itu memang luas, luas. Tatapi nang pertama randah, randah aja. Artinya di sekitar Bukit Judi itu banyak gunung nang tinggi-tinggi, nang ganal-ganal banyak. Nah, tetapi kanapa maka ditampatakan di situ? Itu kisahnya karena tawadu, karena merendahkan diri. Nah, itu jadi bagus jua satu akhlak tah. Jadi ketika sudah surut, lalu dari kejauhan kelihatan kapal Nabi Nuh mengarah ke situ, dan karena sudah diberitahu oleh burung dara tadi tah, burung merpati. Jadi ujar gunung-gunung nang ada di situ tuh, mudah-mudahan aku nang didarati oleh kapal Nabi Nuh. Karena aku paling tinggi. Jadi pamulaan aku nampak, ujar nang ini. Ujar nang saikung, mudahan aku nang ditampati karena aku ganal, aku ini luas. Dan ada Bukit Judi malah baucap, aku ni kadada harapan karena aku ini halus, randah. Dan sakalinya malah pada saat sampai di Bukit Judi itulah mendarat kapal Nabi Nuh. Nah, napa maksudnya? Di situlah pelajaran tadi, orang nang merendahkan diri itulah nang ditinggiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pelajarannya. Nabi kita waktu ke Madinah itu pada 10 Muharram. Nah, parak sudah nih lah nih, bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. 10 Muharram itu Nabi kita melihat orang Yahudi puasaan. Orang Yahudi puasa 10 Muharram di Madinah. Lalu Nabi batakun, "Kanapa," jar Nabi, "maka bubuhan ikam puasaan 10 Muharram?" Ujar orang Yahudi, "Karena sebenarnya 10 Muharram itu Nabi Nuh itu diselamatakan oleh Allah, mendarat kapal Nabi Nuh itu 10 Muharram. Kemudian Nabi Musa itu diselamatkan dari Fir'aun, ditenggelamkan Fir'aun itu pada 10 Muharram. Dan jadi dua peristiwa itu dua peristiwa besar bagi kami, kemenangan umat Islam dan kemenangan orang beriman. Jadi kami rayakan itu dengan puasa." Ujar Nabi kita, "Aku lebih berhak lagi untuk menghormati, merayakan ini, dan aku pun akan puasa jua." Nah, lalu ujar Nabi kepada sahabat-sahabat, "Siapa nah nang belum makan lagi mulai beisukan, maka niatakan untuk puasa hari ini." Nah, kaya itu. Adapun nang sudah talanjur, ya kada apa-apa, inya sunat aja. Nah, lalu Nabi sendiri karena Nabi belum makan, Nabi salajur puasa pada hari itu. Nah, jadi napa pelajaran di sini nih? Pelajarannya bahwasanya kapal Nabi Nuh tadi mendarat di Bukit Judi itu pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Nah, dan pada waktu itu Nabi kita kalakuan sidin puasa. Nah, ini satu pelajaran nang bagus kita ambil, karena kita ni kebanyakan 10 Muharram kada puasa. Nah, malah kita makanan bubur Asyura. Padahal syariatnya kada kaya itu, aturannya Nabi puasa, ya kalo lah. Jadi boleh aja lah, ja kena satarusnya kita baulah bubur Asyura, boleh aja, cuma gasan buka puasa. Nah, kaya itu tuh. Kada nang kada puasa tadi. Nah, ini baisukan sawat sudah baulah bubur Asyura, mahadang buka puasa kalawasan dimakan, bahabisannya kada jadi puasa. Jadi masalah bubur Asyuranya silahkan aja, ulun kada malarang baulah bubur Asyura, cuma ulun handak mamadahkan bahwa 10 Muharram itu sunat puasa karena Rasulullah puasa. Nah, dan Nabi manyuruh sahabat-sahabat puasa. Nah, adapun kisah bubur Asyura itu ujar, nah ini termasuk nang tadi Israiliyat, boleh jadi bujur, boleh jadi kada, ta. Ketika sudah mendarat, itu di antaranya barataan kalaparan. Nah, karena memang makanan terbatas banar pang. Sementara di tanah, di bumi belum ada makanan apa-apa lagi. Nah, masih lumpur lagi bakas banjir. Lalu disuruh ujar oleh Nabi Nuh, kumpulakan napa nang ada. Nah, kumpulakan sisa-sisa makanan nang ada. Nah, lalu nang seluruh nang ada tadi jadi kada parduli lagi nih, napa haja di situ. Jakanya ada baras-baras, jakanya ada waluh-waluh, napa haja nang ada campur barataan. Nah, campur barataan lalu dimasak. Nah, lalu dibanyaki banyunya sabanyak-banyaknya, lalu jadi bubur supaya kawa barataan makan. Nah, jadi kada parduli lagi tadi ini ada nasinya lawan sayurnya bercampur haja sudah barataan, lalu dibagi, lalu barataan itu makan. Itu ada satu riwayat kaya itu tadi tuh. Nah, lalu itu dari situ aja kisah tuh kanapa maka baulah bubur Asyura tadi. Nah, cuma salahnya bubur Asyura tuh aturannya napa nang ada campuri di situ buati. Ada gumbili buati gumbili, ada waluh buati waluh, ada bayam buati bayam, ya kalo lah. Ada kita khusus baras haja lawan gula, ya kalo lah. Ya kada apa-apa tadi tah. Cuma nang handak ulun sampaiakan tadi itu nang bagus tadi tatap kita disunatkan puasa. Bahkan puasa itu seharusnya disunatkan itu mulai 1 Muharram. Nah, itu termasuk waktu-waktu nang bagus puasa mulai 1 sampai 10 Muharram. Imbah itu Nabi kita nih lah, ini siapa, terakhir bujur-bujur ini sebagai panutup pahabisan banar. Nah, ini sudah tadi panutup ulun padahakan lah. Nah, panutup daripada panutup. Nabi ini katuju balain pada Yahudi dan Nasrani, bahwa orang Islam tuh kada sama. Jadi tadi Nabi puasa, orang-orang Yahudi puasa, kan berarti sama kita nah, sama lawan orang Yahudi puasa, bahkan asal usulnya tadahulu Yahudi, jadi kita nang maniru Yahudi. Di situ rasa kada nyamannya Nabi kita tah. Lalu Nabi baucap, kalau aku, jar Nabi nih, tahun kaina masih hidup, kalau aku tahun kaina masih diberi Allah umur, aku handak puasa 2 hari minimal, mulai tanggal 9 sampai tanggal 10, supaya balain lawan orang Yahudi. Jadi Yahudi puasanya tanggal 10 haja, aku puasa mulai 9 sampai 10. Nah, kaya itu. Lau isytu fil amil qadim la asumu at-tasu'a. Kalau aku hidup sampai tahun depan, niscaya aku akan puasa mulai tanggal 9. Walaupun ternyata Nabi kita meninggal imbah itu di bulan Rabiul Awal, kada sampat Nabi batamu. Nah, jadi amun pelajarannya napa? Nabi puasa Asyura itu dikarjaakan oleh Nabi, tetapi kalau puasa Tasu'a itu sampai kepada niat banar aja kada terlaksana. Nah, cuma amun kisah pahala, dapat kada Nabi pahalanya? Dapat. Cuma bagi kita berarti sunat puasa minimal 2 hari. Nah, jadi bagus. Supaya napa tadi? Supaya balain daripada orang Yahudi. Yahudi bahari, kada tahu pang Yahudi wayahini puasa kah kada kah inya. Nah, kaina munnya tadapat kita batakon. Ih, cuma tadi bagus pelajaran. Amunnya kawa ditambah tadi bagus lagi. Tadi ya kalau lah aku handak 3 hari aja. Mulai 8, 9, 10 lebih baik lagi. Aku handak 10 hari paling bagusan sudah mulai tanggal 1. Nah, cuma nang paling kada tadi munnya kawa 2 hari. Amunnya sehari aja pang bagus saja jua. Nah, di dalam sebuah hadis nang lain disebutkan bahwa puasa hari Asyura itu mahapusakan dosa satahun kalau kada salah ada itu ya kalau lah. Adapun puasa Arafah itu mahapusakan dosa 2 tahun amun ulun kada salah ingat kaya itu, ada bahari kita belajar di Parukunan Jamaluddin. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah, sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kaina di akhirat kita dikumpulakan Allah lawan guru-guru kita, lawan Rasulullah, lawan wali-wali Allah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tudhhib bi barakati ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. قيل زرتم بما رجعتم. قيل زرتم بما رجعتم. يا أكرم الخلق ما نقول. يا أكرم الخلق ما نقول. رجعنا بكل خير. قولوا رجعنا بكل خير. واجتمع الفرع والأصول. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. لولاك يا زينة الوجود. لولاك يا زينة الوجود. ما